Lebuh kitai ngasaika penyenang enggau pengelantang, suah kitai enda ingat orang ti timpang pendiau, orang ti enda bidik lansik. Sekali tu, ari ruai rumah panjai kitai, aku mai ka kita program motivasi peransang pengidup orang ti enda bidik lansik begulai enggau Pengajar James enggau Pengajar Mauh ari Sekula Pendidikan Khas di Kuching. Selamat pagi ngagai kitai ke bisi dini-dini endur kitai ba negeri Sarawak tauka di Semenanjung Malaysia tauka dini-dini kita ke bisi ninga ke randau aku enggau Cikgu James ba program Peransang Pengidup. Selamat betemu baru kitai ba tusun ke lapan baka ke pagi tu lalu aku ngarap ke kita ke ninga tu subscribe, share enggau like program tu. Selamat pagi Cikgu James. Ya selamat pagi. Hari nya tu ada berandau tentang uh, sukan Paralimpik lalu tu ada berandau mega pemansang nuan dalam sukan Paralimpik tu. Jadi baka sepagi tu aku kang mai nuan berandau ke tentang sukan Paralimpik tu lebih jauh agi. Hari nya tuan mina ngenang nuan aja tang kali tu tuan Nguji ngenang ukai mina ba orang ke enda meda ataupun orang ke enda tu kasar jako ko jangka ko peninga ukai tu ngenang ba orang buta aja tang tuan ngenang ba orang ke timpang pendiau ke bukai deh cikgu. Em ketemu nuan selain ari kitai ke enda meda tu tadi bisi kena uhh orang ke bukai terlibat tauka enggau sukan Paralimpik tu kitai ba negeri Sarawak tu empu meh ko ko. Uhh Selain deka orang ke enda meda ataupun orang buta tu tadi uhh bala-bala penimpang pendiau bukai pun bisi enggau iya nya uhh orang isu tauka sida kena ninga lah. Nya orang penimpang pendiau ba anggota tauka orang singkong ku kitai nya deh tauka orang ke LD uhh nya atau sebut ke masalah pembelajaran tu tadi. Nyadi sida iya pen enggau cuma ba uhh taun ke dudi dudi tu uhh sida uhh peka ataupun deaf sida iya bisi uhh sukan ataupun kejohanan sebut kitai uhh sida iya udah pansut ari paralimpik ataupun para sukma diatu sida iya masuk sukma iya nya sukan. Orang kurang upaya pendengaran, Sukma, Malaysia. Nyadi sida nadai enggau sukan para Sukma iya nya baka fizikal, penglihatan ataupun enda meda tu tadi tauka masalah pembelajaran tauka LD nya tadi. Baka sida ke timpang pendiau ke tebukai tauka meh kita anggota tauka enda entu kasar bejako peninga minta ampun baka sida ke singkong. Tauka chechek anggota ko kitai. Bisi mayuh ke sida iya uhh udah ngari ke menua kitai Sarawak udah uhh tampak rita jelai nama lalu terlibat enggau sukan uhh Paralimpik tauka sukan SUKMA tu iya nya meri uhh ngemesai ke nama sukan SUKMA tu enda pia neh. Para SUKMA tu. Mayuh ketemu ku mayuh ti baka zaman Baka maya ku suba baka uhh Bingson ari uhh angkat berat mungkin nya mega uhh anggota ke bukai baka swimmer kitai bisi Yusuf Dewa uhh baru baru tu baka kitai kala ngari ke Paralimpik ke uhh ataupun sukan Asia Commonwealth baka nya. Baka sida Jep Jepri Siga ka nya uhh baru baru tu kitai ninga sapa nya Justin uhh sapa nama nya Bunyau nya. Au sida nya kira ke Angkat berat. Kira ke ngangkat ke nama menua Sarawak tu mah. Reti ne tadi ngagai apai indai ke di luar din ke bisi anak penimpang pendiau ke mina anak kena meda aja tang anak ke bengal tauka anak ke Enda ninga anak ke isu tauka penimpang-penimpang ke bukai anang takut ngasuh anak sida iya enggau dalam bidang sukan tu enda pia iya. Lalu nama komen nuan? Nya meh sida iya baka baka tusun ke sebedau tu baka sida iya enti sida iya ngari ke menua Sarawak sida iya bisi allowance training. Ha enti sida ngari ke Malaysia sida iya pun bisi endur diau ha allowance training bisi chukup jaga. Ha enda baka kami ha awal 90-an maya kelia deh. Ha sida chukup jaga bisi ha jurulatih ke ke chukup pengelandik sida iya. Jadi ani ra ha. Nyo pulai ngagai sukan tu tadi Cikgu Jem neh. Uhh angka bisi ke tu ada ngenang betusun ke bukai bukai tu kemari ta ngulang agi nandu agi ami ke bisi lebih lenak agi dinga. Sarawak tu taun berapa betul betul start enggau orang sukan tu lalu bila sukan tu start di Malaysia neh. Tauka berengkah jaku kitai mah. Sukan orang mula mula disebut sukan orang cacat Malaysia iya berengkah Taun 1982 iya mula diatur ba Kampung Pandan, Kompleks Sukan Kampung Pandan dianjur Kuala Lumpur meh nya. 82 bisi ga kita nganjung peserta tapi nentu mujur. 84 nya 86 yang ketiga aku berengkah enggau meh nya umur umur 13 taun. Nya berengkah Sarawak enggau. Aaa nyadi pemujur-pemujur Sarawak berengkah ba zaman 90-an lah ketemu aku. Bila kitai start aaa nyadi tauka nombor satu meh dalam sukan Paralimpik tu kalau ataupun sukan orang cacat tu. Ya amai suba iya dikelala enggau sukan orang cacat anda nya Paralimpik taun 1998. Nyadi kitai berengkah nyulut ari menua ke bukai nyu nyentuk 13 kali pengajar cikgu 13 kali beturut-turut. Nyadi kitai berengkah champion kitai juara 1994 di Johor Bahru maya nya. Kati ke nyentuk ke diatu nya? Nyu nyentuk ke diatu pengajar. Bila ke penudi Sarawak tu tadi uhh iya ke setakat diatu ke ke penudi nombor satu lalu sukan tu tadi. Uhh penudi nombor satu nya taun 2018 di Ipoh Perak uhh Sarawak agi ngetan ke penuduk nombor satu. Nya dikumbai orang Sarawak tu kumbai deh power powerhouse lah sport powerhouse for the uhh disable. For disable. Ngagai orang ke penimpang pendiau meh nya tadi. Enti nitih ke taun 2020 tu tadi uhh bisi ke sukan ko na Paralympiad orang cacat ke ti. Diatu nama iya ngagai bala peninga nya ditukar baru uhh ditukar baru start ari di Ipoh Perak disebut Para Sukma. Para Sukma neh. Nyadi nya tadi sukan orang kurang upaya peringkat Malaysia meh tu tadi neh. Au. Tang taun tu tadi enda nyadi ketegal penyakit covid tu lalu debai ngagai taun baru nya taun 2021 ne pia. Ah pia. Nya nya keni peda nuan tauka dinga nuan aaa atauka perati nuan tauka asai nuan Sarawak kali tu ulih kena kitai nyulut agi baka ke tudah tauka juara agi. Enti baka program-program ke diatur sida iya laban kitai Sarawak tu iya ke bisi pingat ataupun bisi potensi sida belatih ke sida iya ka diberi uhh duit saku kena ida training. Aku meda program ke diatur sida tu uhh chukup uhh meruan uhh meruan tauka uhh konsisten bisi endur baka gaga sida di Miri di si di Kuching tu kelebih agi. Nyadi asai ku Sarawak ke ngetan ke sekali agi nya enda uhh enda mustahil. Agi pun beberapa atlet kitai baka bowling, swimmer uhh olahraga kitai agi bisi keda ke ngari ke menua Malaysia ke training uhh penuh masa tadi full time training tadi ba ba Kampung Pandan ba sukan uhh ba pusat belia di Kuching uhh jadi sida iya meruan atur lah. Bisi enti kitai meda bisi setengah sukan ba negara kitai enti orang nya udah kala ngari ke dunya ngari ke apa sida iya ade atau ku main ulih enggau tauka bisi takat sida iya enggau sukan. Jadi ba orang timpang pendiau tu. Keni gaya enti sida ke biasa wakil negara tauka sida ke sigi manuk tambat tauka manuk sabung menua meh. Enti bela sukan biasa ke tu, sida tu enggau ke tauka keni? Aaa sida iya tau enggau tapi acara ke dambi sida nya aaa bisi bisi takat iya. Nata ngambi siti kini kena sida meransang meransang ke orang ke pendatai eh ke datai baru tu manok manok baru tu ke nya iya. Manok baru nah. Ngai ke manok baru nya ngeri ke sida enggau magang pia. Enda sama sida iya belatih sepenuh masa iya ke baru nya tak baru nemu teknik munyi ku orang. Tentulah iya ke sepenuh masa nya tadi nyulut gi bisi chara gi contohnya baka angkat berat deh. Ngenang utai ke jauh agi tu Cikgu Jem. Uhh Sarawak tu tadi pasukan Sarawak tu tadi dini pengering sida ba sukan tu. Laban kitai nemu sukan tu tebagi ngagai dua nya renang tauka track track and field ku orang enggau bepasukan dini pengering kitai. Au enti mun nyebut sebenarnya ukai dua aja iya bisi lima acara bisi bowling bisi catur. Bisi nyemerai, bisi angkat berat. Pengering Sarawak tu perati ku iya ngagai ba acara ai iya nya nyemerai enggau olahraga, angkat berat enggau bowling. Aaa ke nya mega acara-acara bukai baka aaa catur ataupun aaa acara-acara bukai pun. Aaa bulih tahan lah nyiku utai. Aaa kadang-kadang kitai ga kadang-kadang bisi ga maya kita menang bisi ga maya alah tapi tang aaa nyemerai enggau olahraga tu nang semampai mai aaa pingat ke aaa numbas iya penyampau ngagai menua Sarawak tu ngagai aaa nama nya table tally ngasuh Sarawak tu nyulut deh. Laban besukan orang kurang upaya tu kelu mayuh ne. Kitai bisi aaa. Orang kena meda tu bisi tiga iti kategori lalu orang bukai pun bisi nya kategori. Jadi laban tu ke berandau tentang kitai kena meda empu tu deh. Ku ka fokus ngagai randau tu tentang kitai kena meda. Emm bisi enti suba kitai tu iya kena meda tu sigi kuat dalam aaa renang enggau olahraga. Keni ku baka ke diatu enti suba mayuh ke mayuh agi ke meri pingat. Tadi Orang kena meda maya taun era 90-an tauka taun 2000 ngagai 2004 2006 tadi enda sigi orang kena meda tu mayuh meri sumbangan pingat. Keni gaya iya ke diatu tauka nama penemu nuan? Betul ke enda kini? Laban uhh perati aku iya ke ngagai orang ke nama nya uhh nama nya orang kena meda diatu nyu nyu. Nyu kurang perati ku olahraga kurang nyemerai pun kurang nyu kitai nyu ngarap ngan bala sida masalah pembelajaran enggau enggau sida fizikal tu sida anggota deh. Cacat anggota tadi jadi orang kena meda tu nyu kurang perati ku. Kurang uhh. Nyu narai tu nyadi kurang keja neh. Uhh ka min perati ku lah minat enggau uhh munyi ku tai exposure ke tumu kini kurang pelaba aku. Enda peransang ne ngagai sida kena meda tu. Ambi ke baka kita suba meh ku aku tu. Uhh peransang ku enti kitai tu nyadi bisi minat uhh bisi bakat teruska bakat kitai bakat enda uhh enda umbas tang enti minat nya kurang. Minat kitai pun enda umbas enti pengeliat ati kitai pun kurang. Enggau kitai ke nyadi juara nyadi champion tu iya keterubah bakat, kedua minat uhh iya ketiga nya pengeliat ati tuah laban maya tu belatih kediri nya tadi coach ataupun jurulatih iya ke ngajar nya tu tadi kurang ga tuah. Tuah mesti ka meransang tuah empu. Tujuan tuah. Impian tua objektif tua tadi ngagai acara contoh nya 100 meter. 100 meter taun sekian-sekian nuan ka berapa berapa ka capai capai tua. Aaa 11.2 ka 11.3 anang target 12 saat. 11 saat nadai orang beranak 11 saat diatu. Mesti ka 11.2 nya ngagai orang kena meda nya. Aaa enti tua normal tu tadi ti setakat nuan target 11 saat aaa. Ukai champion nya mesti ka dalam sepuluh uhh sepuluh enam, sepuluh empat uhh baru nuan tau ulih juara ba Sukma. Reti tu enti tuah uhh mih ku jako saya ku nombor satu tah tuah bulan 14 saat 15 saat nadai reti manah. Nadai reti nadai ga urang. Nadai agi ditu eh. Uhh nya lah kiba kanan ne cerita tu tadi tadi tu ada bercerita tentang orang kurang upaya tu besukan lalu cerita tentang nuan empu ke suba. Keni gaya peda nuan tauka ke ke perati nuan tauka ke temu nuan tentang accessibility tauka infrastructure infrastructure Kemudahan tu. Uh, kemudahan kemudahan sukan uh, ngagai sida ke timpang pendiau tu terutama yang golongan kena meda. Uh, kemudahan uh, ti di di pusat nya tadi di Kuala Lumpur kemudahan Enti sebedau tu kitai uhh bekongsi palan enggau sida ke able tu tadi orang ke biasa tu tadi da Bukit Jalil. Tang diatu kitai bisi palan ke diri empu endur diri empu baka kompleks sukan kompleks sukan Kampung Pandan. Diatu nyadi kompleks sukan deh kolam renang bisi endur memanah bisi semua da bisi diatur dia. Uhh nyadi makai tinduk semua dia. Baka baka ba Bukit Jalil nya meh. Nyadi pulai ngagai kita menua Sarawak tu pun sida bisi bisi asrama bisi palan uhh pulai ngagai inisiatif uhh jurulatih sida lah ka mai sida dini sida belatih pusat angkat berat ka uhh trek berlapan ka sebenarnya mayuh kemudahan diatu. Nya pulai ngagai orang ke ngatur program ngagai sida iya lah ke bendar iya. Ya neh. Hmm. Uh, jam ke diatu menua Sarawak ke si kala nyadi tuan rumah ngagai sukan tu? Uh, kita kala ngatur nyadi tuan rumah tahun 1996 uh, di Kuching. Semam, uh, 2016 pun di Kuching. Dua-dua kita tuan rumah, dua-dua kita champion juara mainnya. Nya nya meh utai ke ulih menua kitai lah. Mm menua kitai. Lalu baka sida ke kurang upaya nang ngira iya ke enda meda tauka anggota tauka fizikal uhh sida ke udah lepas sukan apa bah udah lepas musim ku kitai. Uhh udah lepas musim tadi. Baka manuk tu patut manuk manuk tuai meh nya neh. Manuk tuai tauka manuk sabung tu udah tau puriah ku nah. Tau puriah. Uhh Nama pengarap nuan lalu kati ku bisi kena sida tu diberi peluang nyadi jurulatih ngagai laban enti kita meda orang kena meda bisi ke diberi peluang nyadi cikgu. Orang ke bengar bisi ke diberi peluang nyadi cikgu deh. Jadi jurulatih bisi bisi kena diberi peluang. Aaa kebendar nya bisi. Aaa aku bisi ngelalau bala keda aaa atlet atlet iya ke tengah nyadi atlet baka sida program podium deh. Bila sida iya sambil-sambil sida begulai enggau jurulatih nya tadi sida iya enti bisi peluang ne tadi sida iya mesti ngambi uhh asas kejurulatihan sport science ila ka sida iya pulai uhh bila sida iya udah ujung nya tadi sida ulih uhh ngelatih orang ke baru deh. Uhh diatu bisi sigi bisi. Beberapa iku temu ku nyadi diambi nyadi uhh jurulatih. Iya ukai jurulatih uhh munyi ku utai sida nyadi pembantu lah dulu. Uhh nya sigi uhh munyi ku utai uhh support iya dulu. Sida nyadi pembantu uhh nyadi udah ida iya experience ne tadi bepengalaman nya tadi sida nyadi coach. Baru chief coach baka kitai nyadi uhh nyadi nyadi pengajar nya tadi deh. Oh pia meh. Uhh sebedau tu ngujung ke jaku randau tu enggau buah kenang tu baka ke sehari tu nama pengarap nuan ngagai sida Kementerian Belia dan Sukan kena ngangkat ke nama orang ke kurang uhh apai orang ke timpang pendiau tu dalam bidang sukan lalu nama jaku lalau nuan ngagai nembiak-nembiak. rebak baru. Nyadi dipeda ko ba Kementerian Belia dan Sukan sida iya sigi bisi peruntukan khas ngagai uhh team-team uhh Paralimpik enggau bisi ngangau-ngangau ke orang uhh OKU tu tadi ke bebakat tu tadi. berati sama ada peringkat menua baru dipasuk ba peringkat uhh negeri uhh peringkat negara deh. Jadi dia peda aku manah enda uhh sida iya empu uhh plan uhh ataupun rancangan sida iya. Baka nya ga kitai menua Sarawak begulai enggau Kementerian Kebajikan uhh indu enggau komuniti sida iya pun ngiga bakat enggau semampai ngiga bakat ala ke nembiak tu tadi diberi peluang. Baka nya mega ngagai ka bala nembiak ke OKU tu tadi tauka penimbang pendiau tu bisi ninga enti kita bisi pengelandik ba nyemerai kita tau aaa nyadi nyemerai enggau ngiga aaa nama nya jurulatih ke sema enggau kita enti kita di Miri ngiga orang di Miri meh aaa ngiga ba website aaa Pestron Sarawak ba ataupun nanya ngagai opis-opis kebajikan ataupun opis-opis lumba enggau main kini sigi bisi disediaka ba pelilih menua kitai. Laban kitai enda sigi ka ngetanka kali ke 14 di menua Johor taun ti nitih taun tu tang ka diatur bulan empat taun 2021. Nya meh ke pengarap aku la ke menua Sarawak tu terus nyadi power sport ba Malaysia tu sereta aaa ngada ke aaa atlet-atlet ke hebat baka aaa baka unggal kitai baka menyadi kitai Justin Bunyau nya neh angkat berat juara dunya aaa baka Jemri Siga baka aaa Julius Jeranding aaa ataupun Jeranding family laban tiga iko sida ayo hebat aaa enggau bala-bala ke bukai meh. Nya meh munyi randau aku enggau Cikgu James tentang sukan tauka lumba enggau main ke diungkup ngagai orang ke timpang pendiau tauka kurang kurang upaya. Ngarap ke kitai betemu baru ba tusun ke semilan ke dudi ke kedudi aku meri besai terima kasih ngagai nuan Cikgu James lalu meri besai terima kasih ngagai nuan mega Cikgu.